Assalamualaikum, jumpa lagi bersama Om Si. Apa kabar teman-teman? Semoga baik-baik saja dan sehat selalu ya. Oke, kali ini saya akan mengganti konektor casan di HP Lenovo, yaitu tipenya. Kita lihat dulu tipenya. Kita buka backdoornya dulu ya. Tipenya yaitu Lenovo A859 ya. Langsung saja kita buka, kita lepas dulu. Semua kita lepas, baterai dan kartunya. Kita buka bautnya ya. Ini sudah ada bekas, sudah pernah diganti ya. Dan ini sepertinya jalur konektornya ada yang putus, makanya disambung ya. Ada kabel jumpernya untuk menjumper kaki-kaki yang putus, dan saya ganti saja yang baru satu set, jadi tinggal lepasan saja ya. Langsung aja kita ganti satu set, tinggal lepasan saja. Kami tinggal mindahin ini yang buat getar, kita tinggal solder aja ya. Ini sama ya persis. Tapi kita tinggal mindahin getarnya aja yang ini. Ya, sepertinya ini solder sudah panas, kita lanjut ya. Ini seperti ini ya cara pemasangannya. Kita pasang lagi. Saya tes pakai power bank. Kita tunggu beberapa menit ya. Ya, sekarang sudah mengisi ya. Ya, mungkin kali ini cukup sampai di sini dulu. Terima kasih semuanya. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.